Haino khlai thung. Chini iko, chini dophani borok rokno hamrinani bagwi chwng haino borok bo khlai thung, chwng haino borok bo motha khlai lai, chwng haino borok bo omo hai chesta naha thung, phalnai ba painai borok bo obono naikol thung, ang bongno bo atwino iko sahoro ta, sao ta. Para khai Poddobil, Poddobil, Baro Sordar Para, chwng mo nesa mukto khlainani bagwi, ne cherai rokno hamrina bagwi chwng oro tini kaisa motha khlai laio ta. Motha khlai laimani karon wngkha, chwng o cherai rokno hamrinani bagwi. Parani mung khe tamo? Chini parani mung khe Poddobil. Poddobil parani mung khe Baro Sordar ta. Baro Sordar Para. Hwnkhe tamoni bagwi tini omo hai khe ma kuthum laikha norok? O cherai rok nesa nwnglaimani thaikya chwng mono hamrinani bagwi. Aboni bagwi chwng ekta tini motha khlai laio ta, motha khai laikha ta. Bango, kwbangma bango, bahut bango. Hwnkhe sudu chanai rok simi de tong na phalnai? Chanai bo tongo, phalnai bo tongo, aboni bagwi no chwng hamrinani bagwi muikho chwng tak chesta khailai tongo ta. Hwnkhe kubuni jaga rok bo khwnai tongo, omo hai khe no kasulainani hinwi koi khwnao. Hwnkhe aboni bising phano norok omoni swkang bo o kam no chengkha. Chengkha chwng, swkang bo chwng chengkha, chengmani iko chengwi chwng moidda khana kisa off ma khaikha, tangwi hindi samne election tongo hwnwi chwng off khai toni rwkha, iko tak election paikha, iko, hwnkhe swkango corona torona rok bo wng tongma bagwi chwng off khai toni rwjakmani, tak taisa chwng taisa mo chalu khlaikha, election bo paikha ba, hwnkhe chini oro tabuk aswk tei corona rok bo aswk chak wngya kho ba, hwnkhe chwng mono tak taisa chalu khlaikha chwng cherai rokno hamrinani bagwi. Wansa rok Tiprasa nogo phai tunui ri phaio, Tiprasa rok oro local borok rokno phalnai tongo. Ba nongni oro je chai tongnai rok? Tongo, sada asto jona doctor rogo thangwi hamwi phaikha. Tak taisa oko yak gana bono, para bono manthok tongma bagwi taisa borok abono taisa bahar thang phiru ta, nwng phiru ta. Norok je para o manthok tongo. Chini naharmung wngkha iko chwngmo jotono bwchalaikha, chwng bongno bwtwi khai bongno romwi mano, chwng bwtwi khe domon khai mano, obono chwng chesta nahar lai tongo ta. Borok bo chwng baino phaitung. Chini o motha bono borok bo phai chwng baino juk wng phaitung. Bini a kok samani dang chajakya, chajakya phano bo kaisa borok siya wngwi sai khibkha. Chwng bono joli lab kwrwi, bobo chwng baino phaitung. Chwngmo obono bono bo ang ma sao ta. Tei kaisa kok nongni mo motha o kuno politics bai gwdaljak da na ba joto politics no nongni oro tongwi mano? Jotono tongwi mano. Jotono tong mano. Chwla bwrwi, cherai khwnai jotono chwng bai motha phai mano. Kunu party hwnwi kwrwi, kwchak kuphur, kwkhwrang hwnwi kok kwrwi, chwng oro jotono milijak, chwng mililainimo samungno khlai laio, chini mo Poddobil ni iko o ta. Obo wngkha first no hwnkhe abo guardian kisa ma naikolnai. Buma bai bupha kisa ma naikolnai. Oboni pore judi buma bupha judi samli maliya hwnkhe chwng mothano, motha o phaitung, chini o motha o chwngno saicho naha phaitung, chwng aphuru khe bong bagwi tongo. Amtwi ta. Mo je iko wngya sak, chwng mono je domon khai maya sak, chwng bwchajak, chwng bwchaino thanai, chwng mo khai thanai.